Hepinize merhabalar arkadaşlar. Merhaba kardeşlerim. Yepyeni bir video ile karşınızdayım. Geçen bölümde ses gelmiyor sorununu çözmüştük. Oradayken de sesim çok az geliyordu. O yüzden ben de yeni bir video çekiyorum sesim az geliyor sorununu. Bu çözümü gerçekten kendim buldum. Kendim keşfettim. Başka yerlerde de olabilir ama bilmiyorum. Geçen bölümkünde anlaşılmadığı için sesim bu videoda onun üstünden tekrar izleyeceğim. Şimdi buradan genelden gelişmiş ya da videodan ayarlara basıyoruz. Sonra buradaki varsayılan, buradaki de devre dışında oluyor. Burada varsayılan ses aygıtını şunu alacaksınız. Tabi bu galiba bu sadece laptoplarda oluyor bu arada galiba. Çünkü tabi laptopların kendiliğinden mikrofonu oluyor. Buradaki devre dışı önerilerinde bunu alıyoruz. Buradaki ikisinin de çünkü şurası aynı şeyler. Ve tamam basıyoruz. Sesiniz gördüğünüz gibi tamamıyla geliyor. Görüşmek üzere. İyi çekeceğiniz videolar diliyorum. Görüşmek üzere. Hoşçakalın.